Tassa. Qivittut tassa taakkua imarujussuaq. Meeraagallartami qivittut nalaani. Qivittut soqutiginnilissuummata imaattorlu assullu qivittoqarnissaanik ilimasuttarluta uagut taamatut piuaratta sunannguaq nalinginnaq pigutsigu kisianni tassa qivittut upperiuarlutigit ilumut qivittuusut. Kisianni uanga sumik uinngiarpallannguamilluunniit inuuneq naamerluinnaq imaattunnginnama, aliortorsimannginnama. Taamaattorli ersisuusarlunga ilami ersisaarutaasaqimmata aamma. Kisianni uangaana meeraaninnik perilluinnagaqartunga inummik. Tassa aatarsuarput iliarsersuarmik pisagaat Elias Olsen ajoqiunersuaq ukiorpassuit tassa ukiut 45 maani ajoqiulluni inunini tamaat ajoqiusimasoq. Tassa aatarsuarput Elias Olsen. Tassa assorujussuaq upperisariakku sunannguaq tamaat soorunami aatagut taamaattaraluarlugit. Kisianni aatarsuara taanna ingasallugu asannitsigisuugakku upperilluinnartarakku. Ja. Immaqa siullermik eqqartulaariarutsigu qanoq asatigigaanga. Una pissutaagami. Taamanikkut tassa Laarsi taanna angajulliliaat aatarsuatta ataataa Laarsiusimagami Olsenillu qasseerpaalussuusi pingaartumik Sisimiuni allanut Laarseqarlutik tassa taanna Laarsi tunngavigigunarpaat. Taamaattumillu taanna erneqqaatertik Laarsiliarisimavaat soorunami tassa aatarsuatta ataatani kisianni toqusisimariaramikku. Immaqa aappassaa ukioqangajalersoq oqartannguatsiarput ataaseq sinnerlugu ukioqalerluni toqusimasoq taava kingullermik ernertariaramik tassa Laarsi uanga atera tassa utertitarisimavaat. Taamaattumik qujagisarilluinnarpaat inuttulli allatulli taamaagunarlutik. Kisianni Laarsi aamma taanna ernerinnaq Laarsi pinngorsuusimagami. Taama oqartarpugut tupanngerluni, kaffinngerluni, taamanikkummi immiakkut allallu tamakku pinngikkallarmata kisianni tassa immiarsisarput ukiumut taamannak marloriarlutik ukiut kaajallanneranut nappartamik immiarsisarami. Tassalu taanna sumorsuaq immaqa atortarpaat. Taavalu Laarsi taanna inuuserlersartorujussuusimagami. Taakku uagut siuaasatsinnik immaqa aanarhalatsinnik kingornussaralugu uummatilunneq inuuserlersarneq tassa taakku nappaatit taanna atoragarigamikku. Ataatarpummi aamma 50-iinnarnik ukioqarluni inuuserlerluni toqugami aamma. Laarsi taanna tassa nakorsap immaqa Krabbip uppatikertortarsimavaa taamani taava inerterluinnagarisimavaa imaattoqqunagu, kaffisoqqunagu, tupatoqqunagu. Kisianni Laarsi ajornarluinnarsimagami aamma tanertarneqaraluarnermini iluamik naammassisinnaasimanngimmat. Arnaq oqaatigineqartarpoq arnaq tassa aamma kaffiliortuartaramik aanaralaput Piintitta. Kaffiliorluni qalakkaluttuarlugu tassa uunnaavi qalallugu Laarsip aqajarua iseqartuusilluni iseruni allat immikkut illunnguaqarsimagami. Iserpat tassa allatut ajornartumik kaffiliukkani tunuartiinnassavaa aqqarlugulu taavalu kaffisunngitsuuinnarlutik. Kisianni kaffisorlutik aallartereersimagunik Laarsi iserpat tassa minissinnaannginnamiuk Tiitorhiup allinnguanut sukkumillu ataatsimik tunillugu tassa taama pisarsimavaa. Uanga ateqqaarigakku Laarsi. Tassa Laarsi Olsen taanna ateqqaarigakku taamaattumillu aatarsuakkut ima minitsaalisimatigaanga. misigilerpunga tassa. Kaffisugaasa nunngutaa tamaat sukkukutioriarlugit tiitorfiup allianut tassa najorlugit tamaasa. Peqanngikkuma maani tallimat immaqa arfinillit eqqaanni ukioqalerlunga aneerlunga kaffisorsimagunik mininni saperluinnaraminnga sukkukutik oriarsimasarpaa tassa igalaami saavanut. Aanaralappununa piintitta sukkunik manngertortortartoq. Aatarsuarpullu taamanikkut sukkoqarortussaqariarluni sukkoqarortortortartoq. Tamaasa immikkut sukkukunnguatik oriarsimassavaat, tassali mininni saperaminnga. Iseruma arpaannarsuaq iserlunga taqqama igalaap saava takullugu. Nuammik tassa aallutik tamaasa aluttussavakka, aluttorlugillu, aluttorakkalu isigissagaminnga tassa iluaallappa, malugisaqangaarsimagunagit. Angeruma, angeruma iluaalluk, nallissavara. Tassa taama inuupput. Taavalu taamatut inuulluta ingerlasimagatta. Taamanikkut bakteriat eqqarsaatigineqanngikkallarmat ilami bakteriat nalugatsigit navianassanersoq navianannginnersullu nalulluinnaratigit soqutigineqanngimmat. Taavali aatarsuarput taanna iliarsersuaq anguterujussuugami aamma ajoqiulluni. Oqalungassiaartorsuaq ilaanni tusarnaartarpara. Taamanikkut tassa aatarsuarput qivittup ersigisorujussuullutigit taamanikkut. Uffalu qivittumik takoqqajalaanngilluinnarluta. Sumillu qivittoqannguamik takulaarnata ilami uanga uinngaarpallannguamilluunniit takunanga. Kisianni aatarsuarput tassa qivittulersaaleraangat qivittulersaarutittuarsuarigamikku namminnerpiaq takusartik. Namminneq tassa sinitsillutik tassa takusartik. Taanna eqqartortuartarmagu. 1800 tassa 83-imiussaaq taamanikkut qivittorsisimapput. Taavalu eqqartortarpaa taanna Kangerluarsummi Maniitsup pigisaani taakkua Appamiunut nuunnikuupput kinguaavi eeqqa suli ajunngilaq taakkua aammalu taanna ujoorsuaralaartuarput mikisorsuaq ujoorsuat, ujoorsuat hjertesinniupput taakkua. Falikkut tamakku toqoreerput angutaallu Noah. Tassa aamma nalunngilluagarput aamma qangarsuarli toqoreerpoq. Taavalu taamanikkut eqqartortarpaa qivittorsinertik taanna. Oqartoq uppassuisa akornannut issiavinnguami issialluni oqalungassiaartoq tassani uppassuisa akornannut pulallunga tassami asasuummannga. Tallikka tassunga seeqqummerlunga kiinaassaallugu isiginnaaqqissaarlugu oqalungassiaalillaraangagu taanna. Tassa taama oqalungassiaartarpaa naqilluinnarakku immaqa tallimat arfinillilluunniit ukioqarlungali naqilluinnarakku. Oqalungassialerpoq tassa ukiakkunngooq oktobari naalluinnarnera tassaniani mitilissuusarallarmat Kangaamiut saninnguamiterpassuit tassa pulaararfigisarallarmassuk Nasaasakkut akornanni sarsuatsiissimagami silagut kusananngitsoq nigersakujukkaluarluni nittaalluni kusanaatsumik pisoq mannguumasorsuullunigooq nittaallat imaliliortorsuulluni kusanaatsunik taamak taamanikkut taamak taama imaliliornersuit immaqa ajoringaaramikkit Kangaamiormiut taama oqartarsimannguatsiaramik annaninnguaq nittaatsoq. Tassali ajoringaarsimagamikkit annani nittaanneertartaramikkit Kangaamiormiut qangarsuarli oqaasii taanna tusassaavipparput meeraatillutali oqartoqassaarami annani nittaat qaasernartorsuarnik imaliliortoq annani nittaanneertaramikku ajorluinnartillugu. Takkiani Nasaasakkut akornanni assarnerluni nittaatsorsuaq imaliliortorsuulluni marlunnik paartarteqarluni sarsuatsiisimagaami miterniarluni sissarsiussuarmimmi tassa allaat timmiarsiuteqarpoq mitersimagami taamak unnukkut angerlariaramik tikillutik tassami sumik isumataqaratik. Qaammatigissorsuullunilu kisianni qaammanngooq tassa iluagorluni unnukkut erseqqissisorsuulluni kisianni qaammat iluagorluni nuiakkuap iluagortumik pisaramik. Aamma oqaluttuartarpaa tassa qasagoq qanorpiaq ateqarnerpoq puiguakkuasi Aqqaluamma aqqa taasaraluarpaa qasami taava. Tasiusarsuarminngooq natseq sikuani piniarsaarigaluarlugu aammalu pissassimagaluarlugu mulussutigalugu tarrulluinnaraani. Aarlerilluni silammut narnikaartorujussuulluni saqqatsigunngooq taamak ingerlaniarluni tappinga qerrortusup ikerasaata anillagiata timaatungaani qerrulissuup kitaatungaa innaarsukuluup kangia qimatulivissuartalik. Tassa uagut ilitsoqqupparput russingit taakkua Kaaleeqqakkut tamakku qimatulivissuarigaat qarajarsuaq taanna qarmarlugu pitsaasorujussuusimammat qimatulivissuusoq. Tassagooq taanna nallerlugu nittaatsoq narnikaartorujussuulluni sumik isumanak allatunngooq tusanngilluinnaramiuk tassannga timiminik nippaarissorsuarminngooq oqarpallariallarmat ajorpoq uteriarlunilu nunagusaallugu tappikunga oqaqqittoqarnissaa ila tusassaalaannginnami ajorpoq. Taamaattumigooq tassa oqaqqittoqanngilluinnarmat silammut aallaqqiinnarsimavoq. Nuna taanna taannarpiannguaq ulloq manna tikillugu ajorpumik ateqarpoq. Taamaattumillu tassa qasaq sallusimannginnera erseqqippoq tassuuna ajorpumik ateqarmat qasap aammalu meeraagallarama tassa ungasissorsuunngitsoq tikillugu ajorpoortoqariartoq appiussisoqartarami utoqqaat qasaq aliortoq ajorpoq. Tassa taamaakkami. Tassa unnukkunngooq tikissimaleriaramik taanna aatarsuarput taamak. Sunaaffagooq ullulikkap tassa imaattoq parsap nuliata kiffalukkaat igasoqarsimagami immaqa arlalimmi igasuuneritta immaqa ammit qarliit qaaseriarmata taamak ulillugit innitsat arlaannut nivinngarsimagai. Tassa panerluarniassammata. Unnukkunngooq sinittorujussuullutik. Sininniarluni uersuaq tassa sinittorujussuulluni silarlerigamikkinngooq. Ernersiarsuani aappaa nuliaqalereersoq. Tassa aappaalu ima qitornaqanngitsoq nuliaqaraluarluni. Takkiani silarleralugit. Sinittorujussuuniarlunigooq nuliaralaataasi taassuma aanaralatta Piintsittap. Tassaana Piintsitta taanna aanaralapput Aasiammiut Brandtit taakku tusaamasatta angussuit nakussat arnartatuaat arnaaramineerarsuaq aamma mikivallaarluinnanngikkaluarluni inuk tamaviaartoq nippaarisoq ilitsersuinikkaaq allatullu tassa ilitsoqqussavigigatsigu aanaralapput taanna sininniarlutinngooq tassannga uersuani ikusissalerpaa aanaralatta. Iliarsi, Iliarsi. Inussuaq aamma pulaarpassappoq. Uersuaq tupalluni tassani Aasiammiorpaluttuugami, Aasiammiugami. Tassa pulaarpallannaaraa taamak uersuagu tassani tupariarami, nalunaaqutaq qiviariaramikku, periaramikku. Manna qulit qaangilaaraat. Unnukkut oqarfigisimavaa. Piintittaaq taamak unnuaatigisumik inunnik angalasoqalaarunnanngilluinnarpoq. Ila massakkuugunik isornaraluaqaaq. Taamaniugami tassa taama unnuaatigisumik qulinngooq qaangilaaginnara aqqaninngoriartortoq. Kisianni aanaralappu tassa taamak ajornarsimavoq. Inussuaq aamma pulaarpallappoq. Tassa ajornaqaaq nuliakasiaasut ajornarluinnarsimavoq. Tassa ilumut inuk, inuik qimmiunngilaq naamerluinnaq inuk nipaaruppoq qangali sinissimannginnami qularnanngilaq. Una nuliakasinik utereeqimmat. Ilupaqutaannarmik, ilulliinnarmik. Nipaarsaarlutik illerminnut aqqarsimapput. Aqqariarami tassa nuliata taassuma taqqissuut orsumut misutserlugu aasariarlugu ikissimavaa nutaraalulluni tassa ikeriarmat killisaat atuarlugu takkiunga silammut. Atuarlugu asserlugu tassagoruna. Taanna silarliat iggaviusarami. Marlunnik imaat. Marlunnik quleriinnik matoqarami aappaa qulli nakkartartoqarluni igaleriarlutik ammartarlugu. Nakkartartuagut taanna imaattoq putoqqortusilluni putua imaattorniku allisimariarmat tassuuna takuneqallarasugalugu aanaralappu tassa taanna taqqissuut nutaraalulluni ikummaseriartortoq asserlugu taama nipaarsaarlutik takkiunngarami. Tassa tikillaatigalugu nakkartartua aatarsuatta nusoriarlugu ammarlugu. Ammariara uersuarmi tuia qulaallugu taqqissuunnik ikummaruttortoq qaammarluni takkiugu. Tassagoruna igalerlugu takkiugalu qimmit inaat affarleriusarami igalerminngu tassunga matut tungaanukkaqqaarluni aatsaat silammut anisariaagami. Taamaaleriartoq takkiaq aatarsuarput inoqarpaa taama nipaqaraluanngilaq. Kingullermik inoqarpaa tassanngagu taamaaleriartoq ikkuluallariallartoq. Erniinnaq takulluinnareerlugu inussuaq. Tassannga nikuissimasoq erniinnaq kiinnani assereerlugu tassa tallimini taamaalillugu kiinnani tallini paarlallugit kiinni asserlugu tassa talliminik. Allatut ajornarluinnarmat tungaanut ingerlaqqaartussaagami unikkaluarpoq. Aammagooq namminneq tassa taamaalisoq. Taamaalilluni uneruttortoq aanaralappunaasiit nipini tamarluinnaveqqissaassasoq. Suanngassimagamiuk nipini tamaat. Iipilussuaruna qivittupilussuaq. Sullutit tamaannaravit kikkipilussuaq. Ila taamaaligaanilugooq taamak tungaanunngooq aallariallartoq taamak tusiattuinnarluinnarsuulluni uasuinnaalluni kiinnilu assersimallugu tassagooq taamak aallarami aatarsuarput tassa uanga isiginnaartarpara taamak. Oqaluttuarlugu uppassuisa akornanni taamaalillugu oqaluttuarlugu issuaraluttualeraalu qimallunga tamaanga anaanakkunut taakunga illuatungaanut ataatagalu illerfimmi issiasoq anaanaga illermi issiasoq qulliup timaani qimaasarama ataatannut erniinnaq ersiginermi aatarsuatta issuarnissaa ersigisupilorujussuugatta. Taamak taamaalillunilugooq tungaanut aallartoq aatarsuarput oqartarpoq. Taamanigooq nukillaanngilluinnarluni peqqissuuttorlunilumi. Allutsiaannarluni matumapperlugu tigusinnaalluinnaraluarpaa. Kisiannioq inoqat taamaattoq ajornaqaaq annilaarnaqigami qanoq ilioriarfissaqanngilluinnartutut innerarpaa. Ugguartarpoq tigunnginnamiuk. Ugguartorsuaq tusaasarpara. Aamma tassagu taamaaleriarluni, alloqattariarluni, tassa orneqqaariarlugit tunulissutigalugit soorunami tassunga silammut aallarfissaminut kiinni assaallaatigalugu arpapallattorsuugami takkigunga taamak anillunilu. Anisorlu uisanersuut tikissimavai. Taakkulu ernersiani tamakku taakkulumi inertuinnarsuit suanngassarlugit tamaasa tuaviorlutik makikkasuaqullugit qivittorsuaq malinniassagamikku. Taannaqaligu qarliini ujalerpaat. Annoraamerngeq tunniuttaraluarpaat, kisiannigooq ajornaqaaq annoraamerngeq atorumannginnamigit, kisianni tassa ammit. Pillugit pileriallaat innuttaasut arlaannik unillugit ullulukkat panersersimagaat aamma uleqqaarallarmigaat tassa aamma tassa amminik kisianni qarlilluni. Qaammanngooq ilualuarluni qatsungasorsuanngorsimalluni qaamasorujussuanngorluni sila. Qimminngooq sorsuerpaluleriallartoq kangimut taama qimmit sorsuppaluleramik malinnippalullutik. Aneriarami tumai atuarlugit. Tassagooq aneriarami malissasugalunigooq immaqa. Matu, paa uiatsiaannavillugu tassunga paa illullu tassunga teqeqqorpiannguanut nikuilluinnarluni talissimagami. Qularnanngitsumik uku uitsappaluttut tusaaginnaleriaramigit kangimut qimaalluni aallarsimagami. Massakkut tassa aqqusiniuvoq ataatsimiittarfiullu killingani ujarassuaq suli nuisavoq taanna. Taassuma killingani uagummi angumerilaarparput imertartarfeqartoq kuunnguaq qaammarilluinnartoq. Taamaalilluni tassa taamanikkut sikulaarsimasoq. Tassuunagooq maakkulullarnerami qangamigooq isunnguarsi ipertusimagami. Tassa imertartarfiatigut. Tumai atuarlugit tappika periaramik illup kangillerpaartaanut Maaseeqqakkunnut. Maasermut piniartorsuaq taanna tusaamasaavoq Maaseeqqakkunnut. Tassa taama torsuussuanut pulasimavoq. Uagut angumeraarput suli taanna torsuussuameeraalluta angumerilaarparput tassa torsuukkaappilorujussuaq taqqamunga piiarneqarani Taavik Sommerikku taakkua piniartorsuit illugigaat illu qalialik tassa torsuukkaarujussuaq. Suli sunaaffa taanna tassa taassuma qivittup iserfia. Taama isersimariarmat paangerpaat taakkua ilagalugit imaattoq inertuinnaallutik taamani paangeriaramikku. Oqalulersimapput Siivalik qivittumik ataataqarnerartartoq qivittumik tusarunniaasiit qimmattattorujussuussaq oqarfiginiarli. Taakani Petrusseni tassa Siivaq Petrusseni taakku Petrusseni uagut puuarsi angumeraarput angutaat tassa Tiinasip tassa aterinerartarpaa Siivaliugami taamaattumik Siivalik aterisuugamiuk Tiinasip tassa ernera taanna nukarleq iissaavara ernertoramiuk. Erniiginnavimmik taagoramiuk tassa Tiinasip sunaaffa ateqqaarigamiuk. Tassa oqarfigisimavaat, ilamigut sivitsunngitsoq anivoq qiimmatsarerluni ernerinnaq. Kiisami qivittumik uppernartumik qivittorsisunik siumuilillatuarami tigussagamiuk. Aliortukkat taama qulequtaqarpoq, tassa taava aallakaattarput Steffen Hagemekenip 1978-imi immiussaa Lars Olsen oqaluppalaarpoq.